Croeso i chi i sesiwn Gwasg Carreg Gwalch yn y Steddfod Amgen. Diolch yn fawr iawn i Elen a criw'r Steddfod i gyd am drefnu hyn i gyd. Mae'n adloniant penny gamp i ni mewn amser pyn bach yn anodd. Mae Aled Lewis Evans, yr awdur dwi'n ei gyflwyno i chi heno, yn enw adnabyddus, ond yn fwy am ei farddoniaeth a'i waith fel gweinidog yr Efengil yn hytrach nag awdur hyddiaeth a deud y gwir, i fod o yn awdur nifer o gyfrolau o straeon byrion. Ond mae gyfrol ddiweddaraf o Tre Terfyn yn wahanol iawn i'r hyn mae o 'di gyhoeddi'n flaenorol. Dydy hi ddim yn nofel a dydy hi'm chwaith yn gyfrol o straeon byrion, ond yn hytrach mae'n gyfrol reit unigryw o ryddiaeth greadigol farddonol i naws, yn seiliedig ar filltir sgwâr yr awdur, sef ardal Wrecsam a'r Rhos. Mae'r ardal ei hun yn serenu yn y gwaith, ynghyd â'r cymeriadau unigryw sy'n ynddi hi, o'r hen ferchaid sy'n hel clecs ar y bus, i'r llanc ifanc sy'n swagro o gwmpas y dre a gweithwyr y big issue ar y strydodd. Swn i'n licio gwahodd Aled ŵan i roed rhyw gyflwyniad bach i'r gyfrol i chi. Mwynhewch. Wel, helo, sumai. Dros amser y daeth y gyfrol ynghyd, a deud y gwir, ac uchafbwynt i mi oedd cystadlu efo hi yn Steddfod Powys Dyffryn Banw 2019, a digwydd cael y wobr felly gan Menna Baines y beirniad, gar i hwnna roed hyder i mi efo'r fersiwn cyntaf i feddwl am gyhoeddi. Dwi wedi sgwennu am Wrecsam yn y gorffennol, mewn straeon byrion, a yn y caffi, nofel oedd yn sôn ac yn adlewyrchu y 90au yn Wrecsam neu Tre Terfyn. Ond o'n i eisiau lleoli yn yr ardal unwaith eto. Pan o'n i'n blentyn, o'n i wedi byw mewn 4 lle, a weithiau dwi'n sgwennu am y 4 lle, ond o'n i eisiau lleoli yn ôl ar y ffin gan mod i heb ysgrifennu rhyddiaeth ers dipyn. Ac mi ddudodd ni o'r wasg bod i'n gweld y llyfr fel llythyr caru i'r ardal. Ac o'n i wedi hoffi y disgrifiad yna yn fawr gen i, achos dyna tant dwi'n drio i daro lly. Mae yna ddisgrifiadau tymhorol, pytiau ddeialog a phortreadau o bobl. Mae'n ysgafn i'w ddarllen, yn symud o le gan ddychwelyd yn ôl at y cymeriadau yn y gwahanol fisoedd. A dwi'n gobeithio newch chi chwerthin efo'r llyfr, a chrio hefyd ar adegau falle, ond mae chyffyddiad i reit ysgafn deud y gwir. Ac pluen yn hytrach na gordd sydd yn sgwennu i o hyd. Mae'r pluen weithiau yn gryfach rhywsyd yn tydi na'r gordd. A gobeithio fod hynny'n cynnig rhyw olwg gwahanol hefyd ar Wrecsam, achos dwi'n meddwl weithiau bod yna ystrydebu y lle i ryw raddau. Mae yna ddelweddau stoc yn arbennig mewn darllediadau newyddion dwi'n meddwl, o'r negyddol yn yr ardal. Ac mae heina yn y llyfr hefyd, ond mae yna bethau eraill yn yr ardal hefyd. A mae yna bobl yma'n sicr sydd yn goroesi. A gobeithio newch chi fwynhau eu cwmni nhw. A dwi'n mynd i ddarllen rhyw chydig o ddyfyniadau rwan o'r llyfr. Bws arall ar ei ffordd i Gaer, a ffenestr agored y bws uchel yn hollti'r dail o'r canghenad eiliog yn yr osedd goch, ac yn edrych i fyw llygaid tai enfawr a allt Merffordd, chwedl y sylwebaeth ddwyieithog newydd. Dyma'r fro wedi'r cyfan, lle roedden nhw'n cael caroling yn crumpets adeg y Nadolig. Roedd clywed iaith frodorol yn ysoedd Prydain ar y bws, yn dan ar groen rhai o weithwyr parc busnes Caer a ddaeth dros y ffin i brynu tai parod rhatach. Ond chwarae teg, un o'r bysys mwyaf parablus yn y byd yw bws Tre Terfyn i Gaer. Sgwrsio heintus rhwng y cyhoeddiadau dwyieithog, cyn gollwng y bwrlwm yma i strydoedd syber at seiniol Caer. 2 genedl wahanol o fewn 10 milltir. Mynd i Gaer oedd cyfle pobl Tre Terfyn i actio'n chic. Dyma ei dydd allan, cyn dychwelyd ar y bws olaf yn ôl,
goedefa, pentre gwyn, o gair sydd dal yn estron iddynt. One thing that's a shame, we never learnt Welsh properly. Bechod. I can read it and sing it, but I can't converse in it properly. Dim ond dipyn bach efo pobl coed poeth yna. Meddai Bronwen traffic warden ar ei ffordd i'r cae ras. Hei, ond mae Chinese a'r Cantonese fan hyn bryn bo'n trio siarad Cymraeg. Pan dwi'n mynd i odro curry a reis, chwarae teg iddyn nhw. Mae plant nhw'n mynd i ysgol Bryn Tabor. Cymanfa ganu heno yn yr hos. Merched anwyl ffasiynol y corau lleol yn y blaen. Raymond o Nant Parc yn astudio rhaglen yn drylwyr, yn eistedd yn y set nesaf o Glyndwr, efo'i sbectol drwchus. Bu'n rhyw i'w fam hyd y diwedd, gan fynd yn ddyddiol i dref Alun yn yr Orsedd Goch i'w gweld. O, chyd yn ôl i fyw i'r Rhos, Raymond, o Nant Parc henne? Pobl y Rhos, na nhw ffeindio bai efo ti, ond na nhw ddim bwyntio bys. Be ti'n neud yn byw lawr yn y glodion ne? Sa ti'n digneidi yma? Ti'n hawdd dy garu? Ti'n adre dy debyg ffwl? Mae Glyndwr a ti fel dwy busen yn yr un plisgyn. A mae Hafod y Mynydd yn lle Rygnesos, ti eisiau cael garos yna efo fo? Mwyn i chi fedru cael gom efo'ch gilydd. Besi bobl lwmp oedd yn annog. Briwsion ohono ni wedi ddeud sy'n ar ôl yn yr hws rwan. Briwsion o'r hen ddyddiau. A dwi'n poeni am Dot ar ôl iddi gael twtch ar y ponciau yn ymyl cerflun Iesu Grist wrth ddod i gatre South Lane drwy gerig yr osedd. Paid y sôn, pan ddeffrodd hi, oedd hi'n yr ysbyty, ac roedd hi'n meddwl bod hi wedi cholli hi. I bod hi wedi cael gormod o ddrygs neu rhywbeth. Ond pan is i'w gweled, roedd hi'n newydd gael gweledigaeth fod Elvis ar waelod y gwely yn canu Cymraeg i fi. Ciao, fool, bychodd Raymond. Keep taking the tablets, cariad, medda fi, take a chill pill. Mae gaiam fod hi wedi cael urine infection neu rhywbeth. Ond clywed wedyn mae y fo efo henne. Ie, Elvis, caplan yr ysbyty, yn trio codi chalon. Fo oedd yr Elvis oedd yn canu Cymraeg ar waelod i gwely hi. Doedd yr eth ddim wedi hallucinatio. Ond pan nath i ddeffro, roedd hi'n meddwl i bod hi ar ei ffordd i'r nefoedd. Ond drial, roedd hi dal yn dre. Yn y pryd ar glud, a draws y ffordd i'r capel, boddi'r sain emyna'r hos, gan sgrin enfawr newydd ar wal y man disgwyl. Daw Love Island ar y sgrin i lenwi gorfod cyfarch a meddwl am ddangos gwein. Dim ond disgwyl am yn cyrru gymwch ar eis. Daw glaw i olchi'r bydreddu gyd i lawr i'r cwterydd drachefn. Ond heno fe ddeil y canu i daranu o'r capel. Pan fo pentre'r hos yn penderfynu canu, a'i ddirgryniadau yn ysgwyd capel bychan i'w sail. Does dim all gystadlu ag o yn y byd yn grwn. Da ni gyd eisiau rhyw garnifal i ddod â ni allan o'n tai. Bychodd Dot tŵna ar ôl dychwelyd i South Lane wedi gweld Elvis. Lle mae'r band un yn asonio ddau dihws yn amdano? Does na'm crwydryn na neb yn dod i'r ardal rwan a sgowt. Ti'n cofio crad y garth a'i straes? Roedd y fo yn siarad llond o Gymraeg, ac roeddwn ni'n afedd a chael sgwrs iawn efo fo. Dyn ni gyd ofn agor yn drysau rwan. Cofia, dyw teli ddim yn helpu. Hei, dwi rhwng Midsummer Murders a'r Urdd yn y pnawniau. Ers dalwm roedden ni gyd yn canu daw hyfryd fis Mehefin cyn bo hir. Roedden ni gyd yn fodlon cael gom efo crad y garth.
Dychwelodd criw teledu tre terfyn di bod y tawn, i recordio cyfres arall. Rum Lad oedd un o dan y chwyddwydyr yn y gyfres yma. Ar ôl iddo gyfaddau yn y Golden Lion wrth ymchwilydd y gyfres i fod o wedi bod yn ddisgybl yn yr ysgol Gymraeg. Ti'n iawn? Wastad yn iawn fi te. Fi ddim really'n lads, deud gwir, ond fel delwedd fi yn dedad a gobi yn yr ysgol, like. Beth yw dy farn am dre terfyn? Wel, weithiau mae tre terfyn yn cael fi lawr. Ond ar y degau eraill mae'n really buzzing. Fi ddim gyda loads i wneud mewn tre terfyn, o dyna pryd mae lle'n gwneud pen fi mewn. Ac yn seriously get you up the nerves fi. Ti'n mynd dros ben llestri weithiau? O, ai. Be arall sydd wedi gwneud mewn tre terfyn? Ti wedi gweld y bachgen mewn macis? Efo gwalch glas? Dead tidy. Mae Côr y Brymbo yn canu heddiw'r bore yn agoriad newid tŷ millets, cyhoeddodd Besi Bopol Lwmp yn y ponciau. O, dyn nhw ddim patch ar Côr y Mêl, cofiad. Ond dwi am fynd enne i gefnogi nhw, fe ddiaswn ni yn ddigon hapus i aros i gartre. Dwi wedi bod yn mynd i'r gwely ddau di hwsyn bob nos ers Glan Gaea. Maen nhw yn gofyn i mi weithio rwan yn dre am ID. A fydda i'n dweud nhw, there's only one ID for me. ID Hwsyn. Wel, wrth i be. Mae eisiau rhoi hws iawn i'r bobl yma o dre sydd ddim yn nabod ID Hwsyn. Are those poppies you've got in there for your collection? No, they're Mr. Ears-like. Meddai Rum Lad, yn trio i orau i gwblhau waith cymunedol ar gyfer y bac Cymraeg. Doedd Rum Lad ddim wedi ystyried y byddai un dydd yn gorfod dileu tatŵ enw i gariad oddi ar ei arddwn. Defnyddiodd yr arian o'r gyfres dyledu i gael mwy o waith wedi'i wneud. Ac heddiw roedd ynta'n griddfan wrth gael ei datŵ diweddara ar foch i dyn. Am enid heddiw, roedd crochan bendithion yn lliwiau gyd yn adwyr clawdd, cyn ei diffodd drachefn i lwyd. Hael treiddgar yn pelydru drwy frigau noeth y coed, yng ngwaen y terfyn a'r caeau, fel goleuadau laser clwb nos enfi. Roedd Mariah Scary yn cael twtsh bawedd ar y bws yn ôl i'r ponciau. It's like the Twilight Zone in my house. The Christmas decorations have been up for a month already and there's a month to go. Trian, mae'r yma meddwl bod i'n mynd i fod yn William bydd. Thank you, Dottie. Even though I didn't quite understand that, I can say that you're in the zone. Ymatebodd Mariah mewn perlewig o fath. I put myself in the bubble, I do. I've started doing things on my own now. And I've followed your advice. I'm moving to Rhoslan Echrigog. Wel, Ethan, croeso cariad y byd. Roedd Rum Lad wedi cael llawer o sylw ar ôl bod ar y teledu. Roedd dynes o'i stryd wedi gofyn a fi asai'n ei helpu drwy ddim ond siarad Cymraeg efo hi rwan, gan ei bod hi'n mynd i goleg Cambria i ddysgu Cymraeg. Rum Lad, weles i ti ar y teledu. Wyt ti'n mynd i'r ysgol Gymraeg? Oh yeah, fi dal yn mynd. Wel, when I'm there, like, dwi'n dysgu Cymraeg,
a does neb arall yn y stryd i siarad efo nhw. Neu di siarad Cymraeg efo fi bob tro ti'n gweld fi? Oh yeah, that sounds meant like. Yeah, na i siarad Cymraeg efo ti. Ymfalchiau yn ei rôl newydd. A rwan, fesul tipyn, bydd y siarad dipyn bach mwy o Gymraeg yn gweiddi bore da brysiog ar y ffordd i'r ysgol. Achos bellach, mae yna bwrpas iddo. Sut wyt ti? Ambell sgwrs pan fydd hi'n mynd ar ci am dro. A rywsut mae hyn wedi creu dipyn o gymuned yn y stryd. Iddi hi ac iddo fo, mae defnyddio dipyn bach o Gymraeg wedi annwylo a chynhesu terasau oer y strydoedd coch, a lapio o'i hamgylch yr anreg nadolig o berthyn. O breuddfaen coch Rhiwabon i breuddfaen coch arall, daw'r Gymraeg yn iaith gymunedol ato ar y ffin. A bydd eraill sy'n clywed yr iaith yn meddwl, mae hon yn perthyn i mi hefyd. Yma. Diolch, Ramlad. Oh, ti'n groes o like. Ti'n dead sound. Crack a smile, why don't you? Holodd living the dream ar y til nadolig yn yr archfarchnad. Roedd hi'n nabod teulu'r rymiaid i gyd, heb sôn am Nana Asbo. Ni holodd Rymlad am yr holl lefrith oedd yn brynu, ond sylwodd ar ei esgidiau. They do look smart, they do. They go with your trackies. Roedd hi wedi gwisgo mewn crys tŷ ar gyfer ei shifft ola, cyn yr wyl. Ecstatic to help, yn ysgrifenedig arno, efo'r un eironi hwnnw sy'n ddwfn yn ei chyfansoddiad. Ei hiwmor miniog sy'n gymorth iddi oroesi. Oh, aye. You know my dad, don't you? Ti'n nabod dad fi. Cofiodd Rymlad. Of course I do, hun. Tell him my husband's taking me tonight for a meal in that new restaurant, The Bucket List. Another thing ticked off the list tonight, darling. I'm living the dream. Uwch lawr dre, gyda goleadau clir ac eglur y dre fawr ddrwg, yn garped oddi tanoch. A menyd mae popeth yn iawn. Ymresyma dot tŵna. Dy'r gwyliau ddim fel oedd o stalwm. Di George o'n nod y ddim rwan a. Does na neb yn coelio mewn Santa Claus rwan. Beithio, meddai Bessie Bobolwmp, gan sidro a ddylai ffonio ti doctor i ddeud fod ei ffrind yn byw yn y gorffennol. Hefyd, tybed a ddylai ganslo mynd i ginio nadolig y chwiorydd yn y capel. Ond oedd ganddi ddim stwmog mynd yn ôl i gefn mawr i'r nit yn natter grŵp yn y flwyddyn newydd. I bod nhw'n griw reit johoi a phaned a gom dda yna. Cwbl roedd dot hwnna wedi wneud oedd cwyno am y carreg a'r gabatchen galed gafodd hi pan nath hi am ginio dolyg efo criw fflatiau'r hen bobl. Ond doedd neb i guro dot tŵna chwaith pan oedd hi'n ei hwyliau. Ar ôl yr wyl, fe ddaw ei ffrind o dre i fyny i weld pantwr stiwt. A chyfleu dot ddweud i joc flynyddol wrthi. Hei, ti wedi cael stampio dy basbot am flwyddyn arall. Croeso i ros lan eich rigo. Roedden nhw'n nabod i gilydd, mor dda ebyn hyn. Roedd ei ffrind o dre, hyd yn oed yn cael mynediad i fyd i joc si. I've put a bit of lippy on. That's why I look so well. Meddai Lynn, platinum blonde, and spa 8 till 8. Unigrwydd nos calan fel canolfan waith wag,
neu fore tawel mewn swyddfa dacsi ganol dre. Ond ar noswyl calan, roedd digon o grysa gwyn yn yr awyr oer, ar y glo eillio ar yr awel, a chriwiau ar ei ffordd i glwb nos enwi. Roedd na flas nos Sadwrn yn dal ar strydoedd y Sul a ddechrau blwyddyn newydd. Bod y cyngor yn greanu'r strydoedd yn rhywle yn ôl i neges trydar. Ffiti'ch fod nhw'n dod i fyny'r ponciau yma, dot tŵna, heb flewyn ar ei thafod. Dwi erioed i gweld un yn Australia Street, nag yn South Lane ni tas hi'n dod i nene. Bron i mi a thwmblo. Ofnau yn corddi. Ar droad blwyddyn, fel ambiwlans ar lôn wledig ddu yn y gaeaf. Mae hi'n dywyll yn y bore yn tydi meddai besu bobl wrth daro sgwrs efo rhofyn wrth yr arosfa bws. Roedd hi'n disgwyl am yr arrifa newydd i'w chludo hi at ei breuddwydion. Wel, da hi dre, i £10 stretcher beth bynnag. Byddai'n ffonio Dot yn nes ymlaen, ei ffrind sy'n helpu iddi gofio'r dyddiau da. Ar y bws, roedd Besi'n cofio hoff emyn ei mam, diwn darpar o hyd a draed dynol rhyw. Yn cofio fel yr oedd hynny'n wir. A dyna'r emyn y bydda hi'n ei ledio yng nghyfarfod gweddi unedig dechrau'r flwyddyn. Gael cofio am ei mam Manwyl. Roedd Besi'n benderfynol o fynd lawr allt y gwter i blygen fawr Maldwyn eleni hefyd. Yn y blynyddoedd diwetha i blygen Cefnblodwel y bu hi, lle roedd croeso pobl ar rowlio ei yn hafodiaeth swyddamwythig yn gymysg a dogyn o fwynder Maldwyn. Cofiai iddi ysgrifennu at Robert Arwyn a chael copi o'r gân a oedd yn ei chalon. Ei hanes hi oedd o yn wir. Beth gerais di o bell. Cofiai am y cymar oes na chafodd wir. Dim ond y dygymod a fy'n fywyd iddi, mor arbennig oedd ei merch, a'i theulu estynedig erbyn hyn. Deiais i'r Trefaldwyn a'r cof yn finiocach am emyr, ac yfarfu yn y blygen fawr un flwyddyn. Gan ei fod ynta wedi bod yn garedig am mwyn efo hi. Oedd yr un a garodd y bell. Falle gwelai hi gip arno, yn y blygen fawr i ddod. Wel, gobeithio eich bod chi wedi cael rhyw ragflas bach yma o Tred Herfyn a wedi mwynhau a fod o wedi'ch diddori chi. Ac y gwnewch chi fwynhau y gyfrol yn ei chyfanrwydd. A gai i ddiolch yn arbennig i Myrddin a Nia yng Gwasg Carreg Gwalch am ei holl gefnogaeth i'r llyfr ac i'r cyngor llyfrau hefyd am ei ffydd yn y llyfr. A hwyl fawr i chi gyd am y tro. Diolch yn fawr iawn i Aled ac i chithau gyd adra am ymuno fo ni heno. Mi fydd Tred Terfyn ar werth ganol Mehefin. Mae'n ddrwg i ni sgin i ddim dyddiad pendant i'w roi i chi rwan, ond dewch i dudalena Gwasg Carreg Gwalch ar Facebook, ar Trydar, a'r cyfryngau cymdeithasol eraill i gael mwy o wybodaeth. Noswaith dda i chi gyd.